Jadi akhirnya kesampaian juga maksudnya ngelihat lanjutan dari anime Chainsaw Man ini. Di sini kita akan diberikan lanjutan ceritanya berupa movie. Tapi di sini aku nggak expect kalau arc Shireze ini akan ditayangkan eksklusif di movie-nya gitu. BTW ini akan menjadi spoiler kecil buat kalian yang nggak ngikutin cerita di manganya, tapi Shireze ini sama kayak Denji gitu. Dah itu aja spoilernya. Jadi di sini nanti akhirnya Denji kesampaian bisa dicium sama cewek cantik. Cuman ntar lidahnya digigit sampai putus sama Shireze ini. Denji, apa sekali lah hidup ini. Anime ini tetap dipegang sama studio MAPPA, yang mana di sini moga-moga aja staffnya sempat dapat rehat gitu, karena habis kelarin Jujutsu Kaisen season 2 kemarin. Dan untuk kabar tanggal rilisnya sendiri belum ada informasi yang jelas. Jadi tetap stay tune aja kabar terbarunya ini.